Ech begréissen iech zu enger weiderer Episode vun eisem Splatoon Story Modus. Jo, haut geet et am Tinzellakt ouni Buedem, ouni doppelte Buedem, ok. Héiert sech erëm komesch un. Dir gesitt nach hei ënnen, do steet eise Manny. Mir sinn also méi héich wéi ech scho komm. Ech kucken eng Kéier erop, voilà, do gesi mer et och. Do ass d'UFO, wat mer musse bis zum Schluss eng Kéier kréien. Mir gesinn hei déi drëtt Weltche vun dem Story Modus vu Splatoon, déi mer haut ufänken. Mam zéngte Level, ech géif mol soen, mir mir ginn eis dat ganz eng Kéier ukucken. Jo, d'Waff, testen d'Waff jo eng Kéier. Jo, d'Knäppercher mussen och emol wëssen, wéi et geet. Eng Zäitchen net opgeholl an deem an deem Spillchen hei. Mir kucken eis et un, wéi et elo leeft. Voilà, Gielzecht hei also haut erëm. Sou, mir sinn, oh Gott, wann dat elo scho sou ugeet, kréie mir dee Knäppche mol net gedréckt. Ah Gott, mir mussen eis nach e bësse rëm aspillen, mengen ech, wéi dat ausgesäit. An net vergiessen, déi Schriftroll ëmmer ze sichen. An ech mengen, hei gëtt och... Ech géif mol kucken. Ah Gott, dat ass dee Level. Dat war och sou e Level, wou ech ëmmer geduecht hunn, wisou muss dat sinn? Kucken eng Kéier, ob hei näischt ass. Nee, do ass och näischt. Ass do... Ah nee, dat do ass deen Trick mat deenen Tinteseeler. Jo, dach, ech... Ok, da wësse mer, wou se ass. Jo, et war eng Zäitchen hier, wou ech dat hei opgeholl hunn. Ja, och eng Kéier gi mer eng Kéier alles kucken, sou. Lalalala. Also Iwwerraschung, an zack, dat war et. Eng kleng Tour, e klengen Tierchen hei gemaach, gi mer och eng Kéier kucken. Gesäit ganz roueg aus. Mee ech kann iech verroden, elo geschitt hei eng. Oder? Dach, do sinn eis Stammbrëllenheinien, déi op eng Kéier optauchen. War et dat? Jo, do ass es drauf. Jo, do kënnt soss näischt méi. Okay. Voilà, mir gi scho virun hei. Voilà, hei gesi mer, do soll den Zuch... Ja, wou kënnt den Zuch dann? Dat misst ee mol eng Kéier och eng Kéier testen, wéini den Zuch da soll kommen. An hei, mir ginn emol eng Kéier esou erop. Ja, kucke mer mol, wat hei leeft. Sou, mir ginn him eng Kéier Moie soen. Sou, war dat och scho rëm alles ok. Bëssen dat, dat ass wann déi éischt Kéier spillt, du keefs der Splatoon am am Supermarché, am am wou weess ech, oder im Internet ass jo mëttlerweil méi in. Wann s de da spills de Story-Modus, ok, heavy, mee wann s de awer wierklech awer 50 bass, du hues, ech wäert bal 500 Spillstonnen mëttlerweil hunn mat deem heiten. Mat deem heite Spill. Jo, ok, dat war nëmme sou, dass herno net kënnt. Voilà, do ass se. Voilà, hei sinn eis Kolleegen och erëm, déi mer oft genuch gesinn hunn. Voilà, dir gesitt, hei ass just esou. Hei geet se eng Kéier. Dat, dat, do muss ee ganz genau kucken, do op den Eck. Da gi mer kucken, wisou. Ja, ech sot, mir gi kucken, wisou. Ech wollt den Trick eng Kéier maachen, dee geet net. Voilà, dowéinst. An hei ass se, déi Schriftrolle. Dat hu se och gutt gemaach. An ech kann iech soen, déi éischt Kéier, wou ech et och gespillt hunn, dat hei, en huet gesicht an huet gesicht. Voilà, dat war et och scho rëm hei. An ech mengen, elo kënnt och eng gläich eng eekleg Zeen. Voilà, e bësse méi casual-méisseg hei gemaach. Et war anescht versicht ze maachen. An do gesitt der dohannen, ech wëll net dohinner goen, gell. Kuckt iech dat un, do wimmelt et just sou vu ganz, ganz béise Leit, ganz, ganz béise Géigneren. An dat ass och hei dreckeg, du stees hei sou, ech wëll net, nee, ech wëll einfach net. Na dach, mir musse. Ja, da probéieren mer mol eng Kéier ouni Spezialwaff. Voilà, mir hunn et och krut. Mir maachen eis virun, dass gëss bëss bësse méi roueg gemaach, well ech eng Kéier ouni Spezialwaff packen. Dat hunn ech mir virgeholl. Voilà. Hie ka spammen an ass fort. Voilà, hei erëm sech verstoppen. Dann op d'Säit goen, well déi do kënne spammen. Jo, da mécht et eng Kéier esou, wéi et net soll maachen, géif ech soen. Et geet och ouni Spezialwaff, dat Spill. Dat ass och sou eng Challenge, am mannste benotze vun allem, wat en huet. Dir gesitt, dat ass gepackt an ech mengen, da wär de Level schonn duerch. Dat ass wierklech eng. Okay, dat ass net duerch. Dat ass dat do. Jo, leschten, leschten Checkpoint. Ech mengen, do ass nach e bëssen Action dohannen. Bon, gi mer eng Kéier kucken hei am Zickzack erop. Ech dacht, do kënnt nach eng Kéier Action, mee et ass näischt géint dat, wat mer elo haten. Kuckt, do uewen ass den Lekterwelt, seet eis och. Voilà. Eng Kéier e klengen Trick gemaach. Hallo, sou, gudde Moien, sou, du hues op verpennt. Dat misst een dach gesinn, dat do eppes Gielzeges kënnt. Hie kuckt och sou riets, lénks, riets, lénks, geschitt näischt. Da gi mer hei virun an do ass en. Voilà, schéinen Hit an dat éischten Levelche fir haut wäert erëm gepackt. Wéi gesot, déi eng Stell hei an deem Level ass, do hunn ech déi éischte Kéier mech schwéier gedo gehat. A mir kucken eis u wat mer eis, wat mer gewonnen hunn duerch déi Schriftrolle. Zack. Den Ustieg vum Meeresspigel, jo, erëm aktuell, huet d'Liewen aus dem Land gelöscht. Jo, an d'Tentakelen, Zeitalter der Weichtier, do gesitt der halt och d'Entwécklung vum Mënsch, Entwécklung vun de Woomies, jo. An d'Woomies hunn eben d'Spezialfäegkeet, se kënnen sech och erëm zréck zu engem, zu engem Tëntefësch maachen. Dat géif nach bei de Mënsche feelen, datt mer do als Woomies um Gaming Café géife ronderëm esou fappen. Also, ja, ech hätt gär de Sloppy Joe, tak, tak, tak. Ech kann dat eng Kéier virmaachen, wéi, wéi wat ech gemengt, net dat elo mengt, wat ech gemengt hat. Sou, do ass, hei ass de Compteur. Da seet hien, ech hätt gär Sloppy Joe. Dat géif, also da géif ech net méi vill hannert dem Compteur schaffen. Bon, dann hu mer dat och eng Kéier geléiert, wéi et ass. Mir ginn hei elo déi 11 sichen. Mir si faul, jo, mir sprangen eng Kéier eriwwer. Eelefte Level, Geheimtinte Mel Anders, jo, dat héiert sech interessant un. An ech géif soen, éier ech mech hei komplett verlallen, scho mam Gaming Café Thema komm, gi mer et einfach kucken. Wat dat ass? Ah ja, ja. Soll ech probéieren? Ja dach, hei, kuck, e kann, e kann dat doten. A wësst awer wieso? So, cool, ne? Dat ass, den High Level gëtt et och mam, äh, mat den Amiibos an do hues de just eng Limit fir Faarf ze benotzen. Oh Gott, wat soll ech hei bal ëmbréchen? Fuck, do ass nach en. Ech verstopps dech. Da, an tot. Dat huet e coolen Trick gewiss. Dat geet hei net. Sou, mir maachen et elo mol richteg. Da geet et warscheinlech besser. Mol eng Kéier d'Saachen mol faarweg ze maachen, dat mer iwwerhaapt wëssen, wou mer dru sinn. Ech mengen, mir maachen déi do fir d'éischt futti. So. Hei wär och nach eng. So. So, stierf du domm Quetsch do. Voilà, elo hu mer et. Si mer elo eng Kéier gestuerf an dësem Déngens hei. Mee wierklech mam Amiibo hei wollt ech soen, huet dat mech ënnerbrach. Do hues de eng Faarflimit an do kämpfs de bis zum Schluss fir. Du muss deelweis blann de Level auswenneg kënnen, wou wat ass, well fir déi anzefierwen déi Zäit hues net. So, hei ass erëm eise Kolleg. Kéints eng Kéier dech hiklaken? Sou, merci. Hiklaken, dass de stierfs, jo. Also ech weess och hei mengen ech och wou d'Schriftroll ass. Déi menge mer eng Kéier mei esou an tschüss. Voilà, do gesinn mer se. Kuck, do ass eng Këscht. Hei komm nach. Komm eng Kéier erof. Merci. Voilà, do gesitt der et. Ech kommen net dohinner. Wou war elo wéi? Ech hat scho méi deemools. Wéi geet dat elo hei? Ass hei eng Plattform? Wéi war dat scho méi den Trick? Oh, uh, dat ech wusst ja net ob et sou geduecht ass. Holy shit. Do war nach eng onsichtbar Mauer. So, wéi, wéi kënnt ech... Ah, sou ass et geduecht. Ja, gutt. Hu mer mol No Life, do si mer erofgesprongen. Ja, dann, dann, da gëtt et Sënn. Mee fir dat och... Da bass de bëssen am gaang ze sichen, huet elo gesinn, se déi Këscht ass sech an d'Aan gesprong, déi huet se direkt gesinn, eng Kéier anescht gemaach, méi esou Troll, hë nee do ass Glas, ech denke mol et soll Glas duerstellen an hei ass och esou eng schéi wäiss Mauer, gi mer mol eng Kéier kucken, tack, oh fuck, do ass scho rëm eng Glasmauer, also Glasmauere si geféierlech, och an der Stad sinn heiansdo Leit déi an Schaufensteren do eraknuppen, ech hunn zwar scho laang net méi gesinn. So, e bëssen heruntäuschen. Also, de Problem och geléist. Hoffe mer, et bleift just bei engem Doud. Hu mer net opgepasst dofir dru. Mir ware sou frou wéi e Kichelchen. Mir hunn e klengen Trick gewis. Mir sinn einfach sou iwwert iwwert d'Loft. Hei musse mer elo e bësse sou schaffen. Hei ass, voilà, hei ass déi ganz Merde. Déi ganz Etapp hei ass sou e Wee. Dir gesitt och dohannen ass en En Spompschbopp heini, voilà, hei kënnt och nach Kolleg, sou. Dat hei alles mat enger Limite vun Tënt ze maachen, vill Spaass. Dat mat ech net a mengem Let's Play, vergiesst et. Dat hunn ech eng Kéier gemaach an ech hu gelitt, sou, voilà, hei geet et rop. Ech muss erëm kucken, wou et hei ass. Also, et ass wierklech, hei ass nach e Wee, mengen ech. Ah, dat do gouf zerstéiert. Kommen ech doriwwer? Ja, ech kommen doriwwer. Kommen ech doriwwer? Ja, ech kommen och doriwwer. Bësse mol nach Spannung gemaach. Sou, hei geet hoffentlech erop. Ach, Champi, da looss mech erop. Voilà, sou war et geduecht. Sou, mol kucken. Ah, ech mengen, et geet erëm hei erof. Ah Gott, ja, da geet dee Misär hei un. Voilà, nee, du schéiss eis net erof. An och hei ass du dann eng Etapp do. Fir net erofzefalen, ech maachen elo e bësse méi lues, si kuerz virum Checkpoint, net dat ech elo erëm alles versemmen an ganz vu vir ka maachen. Voilà, mir si erëm beim nächsten Checkpoint. Net vergiessen, meng Schriftroll ass gesammelt. Voilà, weg mat dir. Voilà, déi do sinn och kee Problem. Ech mengen, do uewen ass och. Voilà, hei si se ganz frëndlech gewiescht. Lalalala, dumm-di-dumm. Voilà, immer nach einen Schutz, ne? Ja, kann man ganz gut gebrauchen. Voilà, hier gëtt nach e bësse méi Action. Wo sind schon drauf? Holy shit. Ja, top, ja. So, hast du gewenkt? So, Gott. So, mal halt an den Schutz. Du penns bëssen op der Säit. Voilà, hier mécht noch Fragezeichen. Das bëssen och so ofwaarden. So, hei mal nach vier, wenn dat mal rüber kënnen. Überraschung, do ass en. Komm dann eng Kéier. Uh, dat do war knapp. Net geduecht, dat se erëm sou schnell fierwen. Voilà, has de geduecht. Dat ass bësse sou Taktik, bësse mat Gedold. Mir ginn erof. Fir den einmal nach un. An och dir e wonnerschéine gudde Bonjour gesot gitt vum Let's Play oder sou. Voilà. An dann hei. Mir haten drëm gepackt. Bësse méi geheimtinter alles. Dir gesitt och, mat Kübel kann et ganz anescht goen. Dat war e Level mam Amiibo Maderen, Maderen an dir hutt d'Flemm, gell. Dat ass dat just déi Limite, dir hutt hei gesinn, huet vill ronderëm gespammt, och fir déi do all ëmzebréngen. An hei nach, zweemol am Joer ass eng Modemesse an Nikopolis an déi zitt d'Leit an hire Bann. Hunn déi näischt anescht ass wéi Mode am Kapp, jo. Dass si hei, hei an der Welt mat de Modegeschichten a sou. Naja. Dat war et erëm fir dës Kéier mat enger Modegeschicht. Hale mer op. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken. Bis nächst Kéier. Allez, ciao.